Enw i yw Ceri John Phillips, yn enw barddol am y dydd oedd Ceri Chunky Monkey. Enw bardd fi yw Eva Mint Choc Chip. Enw fi yw Megan Meteor. Enw fi yw Mia The Rock Johnson. Enw fi yw Gwenan Siocled. Fi yw Anwen Hawaiian Pizza. Fy enw fi yw Osian Abertawe. A fi yw Grace Mint Ice Cream. Mae'r prosiect 'ma i fi wedi cael yr anrhydedd i weithio arno gyda cwpl o ysgolion lleol 'ma. Beth i fi wedi bod yn neud yw rhoi sylfaen iddyn nhw mewn naratif a chwedleia, felly maen nhw'n gallu gweithio o fewn y cysyniad 'na er mwyn crefftio sioe agoriadol am gŵyl chwedleia Beyond the Border. Mae storis yn bwysig oherwydd pan mae fi'n teimlo bach yn drist weithiau, fi'n gwrando i storïon a mae wastad yn neud fi teimlo mwy hapus pethau. A wedyn maen nhw mor hwyl i gwrando achos fel, fel mae Ceri, mae e yn fel actio nhw mas a neud voices pethau, mae'n ma really cool. Mae Ceri the Chunky Monkey yn hilarious. Wi'n gyn actor, uh, comedïwr ac awdur a ers i mynd nôl i Gymru uh, wi wedi bod yn chwedleuwr. Nag o'n i'n gwybod oedd y celfyddyd yn bodoli uh, nes i fi gweithio fan hyn yn Ninefwr a clywed pobl yn chwedleia yn yr ŵyl cwpl o flynydde yn ôl a ers ni sy'n mo fi wedi disgwyl nôl na beth i fi wneud nawr. Mae straeon 'di bod gyda ni am blynyddoedd a mae'n rhywbeth sy'n gwneud Cymru yn Cymru. Mae'r castell, Castell Dinefwl a'r plasty yma, Plasty Newton, mae yna twmlad hynafol 'ma, achos 'y ni yn sefyll ar feysydd hen brenhiniaeth Deheubarth, felly mae hanes a rhannau helaeth o'n niwylliant ni fel Cymry yn, yn y tir 'ma.